Yo la pura embarrada. Fíjate que agarra esa cuestión para salir media llanita. Hay otra más, ¿o no? ¿Te querías ir a acostar luego? Queda un poco. Cuidado, cuidado, se van a quemar ahí, salgan de ahí. Tira esa bolsa, Andrés. Sale de ahí. Fíjate que prende así. Anda rápido. ¿Para qué quieres que prenda? Cuidado con esos papeles. Cuidado con sus pantalones. Mira la bolsa. Para mañana. ¿No necesitamos? No. No, mañana a buscar más piña. Las mujeres se encargan. ¿Estás grabando? ¿Estás tomando fotos? Foto. Y grabando. Pero un mensaje entonces. Ah, ¿están grabando? Un mensaje para la cámara. ¿Quién va a dar el mensaje? Pasa ya. Claro. Para ti todo pasa ya.